ยดิAdres. YouTube está. Sa teed juust ma kus aasta olla, ega enam ei tea midagi. Okei. See on sulant juust. See on lamba. Kutsikas on. Näita seda, mis sa sul teed. Hallo. Werner, Meil siin see need bife ette legida? 230 ja siin on display nupp. Siit saad nagu tulevad erinevad need vaated. Nii. Jaa, me teemegi uuesti, sest Rene. On rock and roll. Ei ole, siis tuleb kaks laurat. Rene! Ei, ette ei pane. Mis sul oli? Nii, sai, salatkult. Anna Friikad kätte.
Kohe. Ai moment, ma ei tea, kes tellimuse võttis, küsige tema käest ka. Meil ei ole kirjatud. See silt on võibolla suvalisse kohta läinud. Võibolla lendas ära, võibolla ei kirja panema. Võibolla võttis kurt vares endale. Mina kirjutasin rohelisega, peab olema Werner. Werner, mitte Rene. Werner on, see ole ära. Rene! Ikkagi on Rened vaja. Jah, aga võibolla on lennanud. Nii, kurt Reet. Reet. Keegi tahab neid lükata siit edasi, sest need ei mahu siia rohkem. Need kaovad ära. Mina kahjuks ei saa. Eerika, kas sa saad neid liigutada äkki ma? Jaa, ma pean praegu filmima, aga kohe teen sulle. Ei, ma seda küll ei näe. Kui su pulksid valmis saab. Ära filmi praegu. Ei, ma olen... Nii, nüüd oleks vaja keegi teeks lahti selle. Kas see lahti teha selle palun? Oota. Meil on siia kääre vaja või? Näe, käärid on siin. Maris, võtta siit, pane endale taskule. Kaste. Mitu limonaadi läks? Lisa teed neid nelja, jah? Jep. Tomat. Võtaks siia natuke salatit või. Häkki läks. Kas sa saab? Kas ma põhjast ei kirjutama? Sai. Tõnu. Ja siis tulevad teised nimed. Ja te võtate need sildid ka ära kasutada. Jaa, kohe. Ja ma mõtlesin, et... Oppi. Rannas on vaid üks võrku, paikab pappi. Siin kauges külas, teisi näinud pole veel. Tühi rand ja Nõmme liiva tee.
siin ei ole pangaautomaati, on vaid naati, palju naati. Aitas süö eest ka. Elina. Eerika, tule nüüd ka edasi näin. Хочешь детский магазин? Смотри, девочка продает конфеты. Ленор! Рикателе! Me ostame sul. Aitäh! Me ostame palju. Oi! Me jääme... ei osta küll võibolla burgerit, aga me ostame mitu kalahoidi. Väga hea. Ja limonad. Limonadiga soovitan kiirustada, sest viimased pudelid... Me oleme juba järjekorras. Väga hea. Teil läheb hästi.